Betul Ustaz. Mau masuk nih ini ada beneran dalam.
Taparadi maroha do pikirata maride mahita sian nomor 521 ayat sada dot ayat 3. Marhite-hite gorni de bata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di porbadia na tumopalangit doho tanoon. Amin. Say mangaranapi do mataku do paaka dolok, siya dia do ulan ng ropang rupiot tuaw,
sian Jehovah sito palangit doho tanoot sabing ro pangurupion yang gotuau. Dang tagamon luason na pasuladit patu, dang tagamon no mata ni si jagaho. Say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, say jagaon na dotodim. Say jagaon ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olat nion rodi sa leleng nileleng na. Amen. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni Roham tutor ni Patik, asa di palua akan naginonggoman ni Patik, urupi hami asa dohot hami dapotan haluaon, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangion hamuma patik ni debata ima patik perjolo satu patik paupaton. Patik perjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalan na ay hona uhum na dosogot akan namarsineang ni guarna. Paupaton ingot hamuma pabadiahod diari minggui dinaonomari maulahamuna sa siulaunmu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula yang godina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pena mengebati hutam ay dinaonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai tong rap mangidogogo mahita mangulau pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hubar tu patikmi. Amin. Mari dimahita.
tatopotima dosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan sitopan nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia rodi hamid jolom manopoti dosa nami akan na hulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu ima marhite sian hatutubo ni rohan nami na roai nang sian pakatayon nami na soture rodi panguloy nami dihisap-hisap ni rohan nami natamasi tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami alay na tarsolsol bagi do hami nuain ala ni asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami sa luhut na jala suruh matod din perbadiai tu roha nami be asa tarbahen hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi saat hami tuhang uluan na sora sudah na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat terimas para si roha godang. Dang dibahin tuhita hubar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hubar tuaka hajahatota. Songon asin ni roha ni ama-ama mida yanakonna. Asin ni roha ni Jehovah diakan na makabiari ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Mari dimaita. Epistel di minggu sadarion iman dan yenetian Efesus sada ayat 1 ayat 14 tajahama margati soring. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus naung upasu-pasu hotuhita ragam ni pasu-pasu pertudion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodoyad dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana.
Di bagasan ibana dapat hita haluauni, di bahen mudernai, ima hasesan ni akka pangalausion, mangihuton asini rohana natarlobi. Ay di pabotohon iba na dotuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Ay di bagasan iba na do dapotan pertalian kita akan naung tinodo nahian marguru tutahini patuluson sa sudena mangihuton padok ni rohana. Di bagasan ibana dot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli taringot tu haluaun muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di pasahapon do tu hamu to di perbadia na pinar baga-baganai. Songonima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita. Tidakon maha porsiao tai songon na ina tidakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus ana ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siya to di porbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mula mangolo diari patoluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pay mamula sogo tu tanoon manghumi hala na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan hala Kristen akka na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok mula mangolu sogo daging ni hala naung mate dohot di anguluan na sora suda. Amin. Tabigema titing na masa di bagasan mingguan. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 2 Januari 2022.
Sada Romawi nama ragam. Sada goar ni minggutta sadarion ima minggu dung tahun imbaru. Topik minggu pasangap madebata. Megahkanlah Tuhan. 2. Parmingguan di minggu sia Januari 2022. Parmingguan ni huriata di minggu sia Januari 2022 nanaengro patu paut tamai di gereja masuk pukul sia wita jala berbahasa Indonesia. Pinangido maturuas ni huriata namar sakap romar minggu asa tahihuton ma protokol kesehatan. Tolu ruas natambah mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata do keluarga Dr. Sahperlan Wendy SPA inatai Dr. Sylvia Evelyn Boru Aritonang SPKFR dohot sada dakdanak bawah. Nasida pindah sian HKBP Malinau Resort Tarakan Distrik 27 Borneo. Saunari Nasida tinggal di perumahan klaster Alamanda Blok C nomor 1 Talasa City Makassar masuk tu wilayah Tolu. Tu ruas na baru terdaftar pinangido asa jongjong ma diingananna. Muliate ma. 4. Tikting Neng Marbagas, Tikting Parjolo dohot Tikting Paduahon. Neng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Devri Belfran Panjaitan ST. Anak Niamata Banggar Panjaitan SPD. Tubuh ni Inata Neti Borusilain Sian Huta Meranti Huria HKBP Meranti Resort Serdang 2 Distrik 13 Asahan Labuhan Batu. Dohot Orwanna Marissa Marianti Borusilain SM Boru Niamata Manarsar Silain. Tubuh ni Inata Ratna S. Dewi Borusiagian Sian Huta Kesenangan Tolu BTP Makassar wilayah Tolu. Huria HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Sakap pemasu-masuan Nasida di hari Sabtu 8 Januari 2022 di HKBP Meranti Resort Serdang 2 Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu. Saitu hatama nama masu-masu pardongan Sarepeon Nasida. 5. Penambahan anggota multimedia song leader ni Huriata. Pinabotohon matu sude ruas ni Huriata nana yang bergabung tu tim multimedia dohot song leader ni Huriata asa dipaboa tu ketua Dewan Marturia seksi musik dohot tim multimedia. Pendaftaran paling lambat bulan Januari 2022. Onom pelean Natal keluarga. Pinabotohon matu sude ruas ni Huriata na patupahon ibadah Natal keluarga asa tapasahat ma peleata tu gereja marhite situa wilayah tabe. 7. Pelean tahun baru keluarga. Pinabotohon ma tu sude ruas ni Huriata na patupahon ibadah tahun baru keluarga asa tapasahat ma peleata tu gereja marhite situa wilayah tabe. Walu menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. Sia ruas Namar Sahid. Parhalado dot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama namangalehon hamalumon dot hahipason. Molo adong sian ruas ni Huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa dipaboa tu Parhalado manang tu Pandita. Ruas Namar Sahid Sada Agusta Christine Borusianipar perawatan di rumah. Amang MU Huta Galung perawatan di rumah. 10. Ruas Namar ulang tahun.
Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Turuasni Huriata na marulang tahun siang tanggal 27 Desember 2020 sahatu tanggal 2 Januari 2022. Saya Tuhat tama na mangalehon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songoni nang hahipason ruas namar ulang tahun sada JGM Sitopul wilayah Tolu. 2. Ingrid Borusinaga Naposo Bulung luar kota. 4. Tolu A Borusamosir SPD wilayah Tolu. 4. Insinyur RB Simaremare wilayah Tolu. 5. JTH Silain ST wilayah Tolu. 6. Johnson Rafael Nababan Naposo Bulung wilayah Sada. 7. Krishna Rafael Sihombing remaja wilayah 1. 8. Lustana Kristen Boru Pangaribuan anak sekolah minggu wilayah 2. Sia Happy Rohana Boru Simanjunta anak sekolah minggu wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 onom. Di tangan nasiamundo ganjang ni umur jala dihambirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 10 sada ulang tahun Pardongan Saripion. Parhalado dot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeon. Turuas na merayakan siang tanggal 27 Desember 2020 sahatu tanggal 2 Januari 2022. Ruas na merayakan sada keluarga M. Silain RSD Borusiagian wilayah Tolu. 2. Liston Sitorus Sartika U Boru Situmorang wilayah Tolu. Situa D Hutapea P Boru Siregar wilayah Tolu. 4. LR Samosuir JR Boru Lumban Tobing wilayah Tolu. 5. W Nainggolan DJ Boru Lumban Toruan wilayah 2. 6. T. Sirait ST Anggraini Boru Sihotang SSI wilayah Tolu. Saya Tuhat tama na saya taktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12. Ruas Narotu Parmingguan sada Minggu 26 Desember 2020 sada toropna 112 halak. 2. Jumat 31 Desember 2020 sada toropna 81 halak. Tolu Sabtu 1 Januari 2022 toropna 127 halak. 2 Romawi Parhepengon ni Huriata Boy Matabereng ditikting Parhepengon na adong di Hitabe. Songoni ma tikting ni Huriata di Bagasan mingguon tatangiakon ma asa gabe pasu-pasu dot lasni roha di Hita tarlumobi gabe hamuliaon di gorni Tuhata. Amin. Mari mahita siap buku ede nomor 14 ayat sada dohot udutna hu mahita papungu pilihan sada A dohot sada B.
ayat 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hamo kadongan sahuria. Tabukama turpuk jamita di minggu parjolo di tahun 2022 ima natar surat di buku Pesalmen 147 mamukama di ayat 12 ro di ayat 20. Pesalmen 147 ayat 12 tu 20. Mazmur 147 ayat 12 sampai 20. Di hata Batak songonon madidok. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patogu akarasang ni pargubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonganmi, ibana mambahen marhadai mahon parbolahanmu, di pamahap doho eme namarmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, matcay doras marlojong hatanay, ibana na mga leon abolas songon ni bulu ni biru-biru di sarbur do nabur songon sirabun, ibana maninggakon abolas na martanggo-tanggo tungisi mamanahan jongjong maradopon ngalina, ibana manongo satana gabe malalakay di paborhat anginna mabaor ma akaaek, iba na mamaritahon hatana tu si Jakob akapatikna dohot uhumna tu Israel, dang dung dibahen songoni yang gotu manang ise bangso parbegu, jaladang di boto nasida aka uhumna. Haleluya. Maulah tapayut ihu topik ni minggu hama kadongan sahauria didok pasangap madebata. Bahasa Indonesia mengatakan megahkanlah Tuhan. Pasangap didok Indonesia megahkan. Ahado pangatuseoni megah. Molo pasangap ra nungatatusi. Molo megah ahado hurua. Arti kata sederhana nih. Megah besar, agung, luas. Ima megah, megahkanlah Tuhan, paboa besarkanlah nama Tuhan, agungkan nama Tuhan. Idodidok nakingan di hata Batak pasangap madebata, puji madebata, naikon balga, naikon megah, naikon agung, naikon sangap, ikon Tuhat taido. Dak kita naikon megah, dang jolmai naikon sangap, dang jolmai naikon agung. Tetapi hanya kepada Tuhanlah yang harus agung, hanya kepada Tuhanlah yang harus besar, hanya Tuhanlah yang harus lebih mulia siak kita jolma. Ima disunggulhon papa salmen ma di minggu parjolo di tahunon hama kadongan asahita di mingguon satu minggu-minggu berikutna ikon adong matutu haruar sian pamanganon pasangap guarni Tuhan, megahkan nama Tuhan, muliakan nama Tuhan, agungkan nama Tuhan. Jaladong do tutu alasan di para pasalmen molo tabereng tapi itu turpukon buasa maikon tapasangap guarna ayat 14 ibana mambahen marhadai mahon parbulahanmu
Dia memberkati pekerjaanmu. Dia memberkati apa yang engkau kerjakan, apa yang engkau karyakan, apa yang engkau hasilkan. Itulah dasar kita untuk memuji Tuhan. Holani bana do, nama masu-masu hita. Holani bana do menjadi akan taula. Alani patut do ujiot taibana. Kita patut untuk menggagungkan, membesarkan nama Tuhan karena Dialah Tuhanlah yang memberkati semua apa yang kita lakukan dalam kehidupan ini. Itma dasoni parpasalmen madok begahkanlah Dia. Jala ditaringote muse di ayat 10 nakingan. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan palang pintu gerbang Sion. Allah yang memberkati palang pintu gerbang Sion. Dulu Yerusalem punya tembok yang sangat besar. Untuk masuk ke kota Yerusalem harus melalui tembok. Itu besar-besar temboknya. Tetapi perlu diingat, sebesar apapun tembok dibuat oleh manusia sebagai pengaman bagi wilayahnya, kalau Tuhan tidak memberkati tembok itu, Tuhan tidak memberkati umat itu, sebesar apapun tembok itu akan hancur kalau Tuhan tidak menyertainya. Itu makanya ditegaskan pemazmur, Ibanado patogu. Dialah yang menguatkan, Dialah yang meneguhkan pintu gerbang Yerusalem. Sehebat apapun pikiran manusia, sepintar apapun kita, secerdas apapun kita, sejago apapun kita berkarya bekerja, sehebat apapun kekuatan kita, kalau Tuhan tidak memberkati, itu tidak akan bisa. Tidak akan kita bisa pergunakan itu dengan semaksimal mungkin. Kepintaran kita kalau tidak diberkati Tuhan, bukan menjadi berkat, bisa-bisa mencelakai orang. Kalau kepintaran kita ini tidak diberkati Tuhan, kalau keahlian kita tidak diberkati Tuhan, bisa-bisa menjadi bumerang, serangan balik kepada kita. Kalau kita tidak pergunakan itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Pintu gerbang di zaman perjanjian lama sebagai tembok keamanan bagi umat pada saat itu. Dalam konteks kehidupan sekarang, pintu gerbang itu ialah kepandaian, kepintaran, kecerdasan, kekuatan, kemampuan manusia. Kalau itu tidak diserahkan kepada Tuhan, maka itu akan sama saja merugikan diri sendiri, tidak menguntungkan banyak orang. Alani mau kadongan dipaingot do hita nuaingon. Di minggu na parjolo di taonon. Aka ahama nuaing nakingan pintu gerbang nadong dihita. Hapistaran mi, hamaloon mi, habisuhon mi, hagogoon mi. Molo di pasu-pasu Tuhan ni, molo di ramoti Tuhan, molo di lehok kamu tu Tuhan ni. Gebe berguna ma tu dirita, berguna ma nang tu aka humaliang, gebe berkat ma nang aka parkerejuan, berkat ma nang aka hapistaran, berkat nang aka keahlian na dong sia kita. Alani pasahat ma. Itu makanya HKBP memberikan khotbah ini untuk mengingatkan kita kembali bahwasannya sadarlah umat HKBP. Apa yang kita terima itu, apa yang kita miliki itu adalah dari Tuhan. Serahkan Dia apa yang kau miliki supaya menjadi berkat itu, kemampuan kita itu kepada banyak orang. Ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitongaan mi. Anak simbol masa depan. Di bangsa Israel mace argado dakdanak, ala simbol masa depan. Simbol masa depan di bangsa Israel marhiteaka pasu-pasu
Parayanak konon boleh dok diturpukon ibana memasu-masu ke anakmu paboa masa depan di bangsa Israel dijamin di bata. Alane mau kadongan nang akadak danak di huriaon pasahat ma tutuhani asa ima hatirida ni huriah kepeta marunang paboa sudia kadak danak di gerejaon sikola minggu remaja nang napasubulung pasu-pasu ni Tuhan nang satu keluarga tabe maulodung do tapa satu ibana berek kita ma ramotan na dohita nang aka masa depan di keluarga tabe nang masa depan ni gerejaon atau ngamo kadonga sa porsiaon megahkanlah Tuhan berek kita ma maulodung do hita pasahat hasangapon tu dibata maulodung do hita mamuji-muji guarna nebadiai. Kalau kita sudah mengagungkan nama Tuhan, kita membesarkan nama Allah, disitulah kita belajar untuk merendahkan hati, disitulah kita belajar untuk berserah, disitulah kita belajar untuk mau mempersembahkan semua kepada Tuhan. Disitulah kita mau dibentuk oleh Tuhan kepada umat yang mau memegahkan nama Allah. Disitulah kita mau diperbaiki Tuhan di tahun 2022 ini. Alaniaha alahita olo marningot ibana pasangapon guarna jala toktong haruar sian simakudapon puji-pujian sangap tutuhata. Amin. Bertanya mahita. Di bodan di taonon mandok moliate dohami Tuhan nang pero ariudan mabor tuhutanami aledang gabi sumurut hami dang sumurut haringgacon nami laho marminggu di minggu na parjolo di tahun 2022 on torop do ruas di huriam naro di ingananon di huriamon jala adong deba na marminggu via online hamalateon nami maon Tuhan diri nami haroro namion bahen sangap di guarmu nabadiai ikodo ganup tiki hami mamujiho ikodo haruar sian pamamanganon ede puji-pujian mamuliahon pasangapon guarmu nasun badiai na toktong mamasu-masu parbinotuan nami mamasu-masu hapistaran nami mamasu-masu hamaloon nami ubahen na marguna akkana adong siak kamion gogo hahipason habisuhon sian diri namion gabe merapot-dapot ma akahumaliang berkat pasu-pasu nang berkat tu keluarga nami ganup. Mau lihat tema Tuhan martabat tabado ruas di huriam di mingguon nunga tutu di tik-tik nakingan ruas di huriam na baru keluarga dokter Sahperin Wendy Simangucong dohot inang Sylvia Evelyn Boru Aritonang rap dohot dakdanak bawa nasida narosian Huta Kalimantan Utara ro Tumakasaron alani parkarejoan tugas nasida ramoti matuhan keluarga ni amanami inanamion pasu-pasu akana niula nasida di bidang kesehatan jala ramoti nasida Tuhan pergogoi Leon Haipason asadao tutu nasida sian kopi sapulusia molo mangula nasida di ulaonna ramotinang anak nasida lehon hamaloon rapdo nasida nuaeng dot na tua-tua na naro sebo na pacogit leon gacang ni umur tu na tua-tua ni amanami Wendy Simangucongon kau matutu na mangalon Haipason
jalanunga hubegena king tikting nanaing manjalo pasu-pasu pardongan cari peon rosti huriami ima dongan nami Marisa Marianti Borusi lain Dohot Delfri Belfran Panjaitan di tanggal 8 matutu sakap pamaso-maso nasida di huta Hami Rosdi Huriamon Marsa dari Roha Manangyakon Asahoma Mangaramoti Mata ni ulaon di hari hak Lehon tiur ni pamatang tiur ni pikiran tu kedua calon pengantin pada oma tutu senak kaparsahiton hagelo ni pamatang ramoti nang pihak paranak do parboru ro disudiakan naginokon asa denggan tutu mardalan ulaun pamasu-masuon ro di ulaun adat Tuhan hutangnya kok kami manang Rosti Huriam na di bagasan hagelo ni pamatang Agusta Kristin Borussia ni Pardot amanami MU Hutagalung tuho matutuh pasat hami Rosti Huriamon hutangnya kok kami matutu si matua boru amanami S Pasaribu Borussia Lagan na di bagasan kurang sehat di Jakarta Nuaing Polado inanamion dot akayanakon berangkat madulo natorasna Ramoti matuhan inanamion si matua ni amanami Pasaribu Leon hagogon terlumobi dia ke keluarga tahe natokong manangyakon marpakirimon mangalon semangat tu inanami Leon matuhan nang hai pason tu keluarga nasida aleamang tok-tok kay manangyakon opung Gerson Boru napeak nuaing di rumah sakit di botohodo situasi na nuaing alani dapat tu si hami songo dia nuaing inanamion opung Gerson Boruon ala terbatas do anggo pikiran nami na porsia do hami na di botohodo saluhutna pasu-pasu ma inanamion Tuhan Rab sudiak kadak dana akapino partahe manang di dia nasida nuaing maringanan terlumobi keluarga ni amanami saragi boru Panjaitan amang saragi boru hutahayan ruas di Huriamon lehon hagogon tusde keluarga lah manangyakon na tua-tuana ruas di Huriam na marulang tahun hatu tubuh doh pardongan cari peon di mingguon ramoti masude aka keluarga nasida Tuhan asa toktong ringgas nasida lahu memuji guarmu ringgas nasida tu gerejaon ringgas nang nasida patu pahon akan adenggan saleleng nasida mangulu Tuhan songoninang dia karos di Huriam nang pasahaton hamauliateon pelean tahun dohot ibadah di keluarga ramuti matutu akaros di Huriam na burju mangaleon si leo-lehon na tu Huriamon ho matutu mangaramoti ale Jesus Tuhan nami hutangnya kok kami manang sudeka keluarga nami ruas di Huriam ho matutu mangaramoti saluhutna dia adong akahamaolon pature mak dia adong namar hagaleon pargogoi mak dia adong nama wasmale di hati goran pabosur ma Tuhan dia adong makirin di peranakon pasaut ma Tuhan amang di tahun 2022 on dia adong na mangido sirokap di toddi tu akan apa sebelum namion patudu mak ajari manasida songo dia do lakka sidalananna tu joloanon hobar ma itu tutulo menerohami dia dong kaya nakon nami na mangido hapistaran marhite persikolan do perkuliahan asima roham Tuhan ho mapasauton di bagasan lo menerohami atong marbinegi maho Tuhan martinangi maho alusi matang yang nami saguru di homa elek-elek nami ruas di Huriam aka keluarga nami ganup dohot garejaon marhite Kristus Yesus hami martangiang
Amin. Mari dihita sian buku Eden nomor 65 ayat sada doh tuduna humahita apa pengupelea paduahon. Peleata tua dopani debata martangyang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silon lehu na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyanan lehun mi tu hami pilihan nami tuho
Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu para seyak kami peleanon patibulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohoti portibion. Buhai marohanami marhite-hite itu dim. Asalamu tadahami godang ni selelehun mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say Pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say Saut Malomoniroham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami cadarion hanguluan tiap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Oras salam sehat madihita. Ralat dikting na kining minta maaf di keluarga na baru tersurat Dr. Sahperlan Wendy Simangunsong SPA inata boru aritonang songoni ma dikting ralat mulai tema di mengido maaf itu amang Dr. Simangunsong oras wanita.